Chayka tukuyllachu? Mashnata kapan? Wawakuna, alli chishita charipashunchi. Kikinkunawan ña kay chishipi yachakuyta kallarikripanchi. Shinapash, kikinkunaka imata nina kankichi? Yachachik, alli chishi. Kutinlla, kutinlla, wawakuna, alli chishi. Yachachik, alli chishi. Ña ñukataka ña riksiwankichi, shina nishpa tukuy chishi kallarikuypika nikripanchi. Shinapash, kunanka ña kallarikrinchi, ashakuta kichikilla kanchi, shinapash kikinkuna imashnakupash kaypi pakta yalikripanchi ashakuta yachakushpa, nachu? Shinapash ñukamantaka ashakuta mañani kikinkuna shayarichun, ashakuta shayarichi, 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 shayaripaychi, shayaripaychi, ña. Kunanka sumak kushikuywan shamushka kaymanta, kaypi kichwa shimita yachakunkapa shamushka kaymantaka, ñukanchika kushilla, sumaklla chaskina kanchi. Shinapash kay hanakmanka Imbabura tayta, uraymanka Cotacachi mama rikukun ñukanchitapash. Shinapash ñukanchika paykunatapash yupaychani nina kanchi kawsayta karakuymanta. Shinapash kunanka kay chishipi ñukanchika makikuta shina churashun, makikuta shina churashpa nikrinchi: Imbabura taytalla, Imbabura taytalla, Cotacachi mamalla, Cotacachi mamalla, kay chishipi, kay chishipi, sumak yachayta karaway. Sumak yachayta karaway. Chaymanta, chaymanta, tukuylla wawakuna, tukuylla wawakuna, kaypi kapanchik, kaypi kapanchik, kichwa shimita, kichwa shimita, yachakunkapa. Yachakunkapa. Chashna kachun. Chashna kachun. Kikinkunapash kumurishpa, chashna kachun. Chashna kachun. Ña, yupaychani, tiyaripaychik. Kunanka, ñukanchika ña yachakunkapa shamushka kaymantaka, maymanta shutikuta nina kani, nachu? Shinapash ama kunkashun, kikinkunaka kaypimi kani nina kankichi, nachu? Kaypimi kani. Ama kunkashunchi. Shinchi shinchi rimashpa, kaypimi kani nina kankichi. Makitapash hawaman churashpa, kaypimi kani. Shutipi nisha. ¿Ya? Melanie Cacuango. Saywa Judith Yamberla. Atik Michael Díaz. Mana shamushka, nipaychi. Mana shamushka. Ña. Sumak Said Díaz. Inti Kuri Malki. Ashley Naomi Gualapuro. Dasha Alicia Gualapuro. Kaya Ayelin Peralta. Nari Mayali Lima. Yani Yurani Castañeda. Kaypimi kani. Naidelin Males. Mana shamushka. Nipaychilla, mana shamushka. ¿Ya? Omar David Quinche. ¿Ya? Shinallata Anete Pacarina Montalvo. ¿Ya? Shukta pita na shutichishkani? Ima shutita kanki? Marta. Marta Lucía Yamberla Ipiales. Kaypimi kani, nachu? Shina nina kapankichi ña, mushuk wawakuna miramushka. Ña kaypi yachakushpa katinkapa. Shinaka ama kunkashun, kaypimi kani ninata tukuy punlla ninakushun, nachu? Kaypimi kani, kaypimi kani, shutipi kayachikpi. Illakpika mana shamushka nina kanchi, nachu? Shinaka, katishun ñukanchika, kunanpika ña shuk yachakuyman yaykukrinchi, nachu? Yuyarishun shinapash yalishka yachakuypi shutikunata, nachu? Kikinkunata tapusha, ima shutita karka? Kutin? Killkana. Kutin nipaychi. Killkana panka. Killkana panka. Ima shutita karka kay? Killkana kaspi. Kutin nipaychi. Killkana kaspi. Ima shutita karka kay? Pichana. Ima? Pichana. Pichana. Ari, pichankapa kaymanta, pichana nina kan, nachu? Ama kunkashun kaykunata. Shinallata, ima shutita kan kay? Killkana pirka. Ima shutita kan kay? Killkana. Killkanatalla nikrinchi, nachu? Nipaychi. Killkana. Ima shutita karka kay? Pataku. Nipaychi. Ima shutita karka kay? Tiyarina. Ari, ama kunkashun, chaykunataka kichwa shimipi yuyarina kanchi. Ima shutita karka kay? Nipaychi. Panka. Ari, ima shutita karka kay? Tuta. Ima shutita karka kay? Chishi. Ima shutita karka kay? Punlla. Ari. Ima shutita karka kay? Pirka. Ari. Na kunkanachu kanchi. Ñukaka imami karkani? Yachachik. Ima? Yachachik. Ña. Kikinkunaka wawakuna, mana kashpaka nita ushani kaya wawa, dasha wawa, saywa wawa, ari. Shinallata alli wawa, inti wawa, sumak wawa, ari, shina rimana kanchi. Ñukanchika asha ashakumi riksishpa katikrinchi kay shimikunata. Shinaka, kayta pichasha, kunanka ña yachakuyman yaykunkapa, ñukanchika asha asha ayllumanta shimikunata riksikrinchi kunan chishipika. Shinapash chaypaka ñukanchika kaypi tukuyllakunallata kushillami yachakushpa katina kanchi. Shinapash manara, manara, manara yalishpallata shuk pukllaykuta shinakrinchi, nachu? Shuk pukllaykuta shinakrinchi. Kikinkuna atallpata riksinkichi? Riksinkichichu atallpata? Ña. Kikinkuna wasipi charinkichi? Pita wasipi charinkichi? Ñuka nina kankichi, nachu? Ñuka, ari, ñuka nina kankichi. Kay atallpakuka makanakunllachu? Ari, makanakunlla, nachu? Shinapash kunanka chay pukllaykuta rurakrinchi. Atallpaka makita charin? Mana, mana, nachu? Mana makita charinchu. Payka rikrakutalla charin, nachu? Shinapash paykunaka mana charin, nachu? Makitaka mana charinchu. Shinaka kay atallpa pukllaykuta shinakrinchi kikinkunawan. Ishkay wawakunata munani kaypi, ishkay wawakunata. Mayhan wawakunata yalinkapa munankichi? Ña, Ashley, shukka? Piwan? Intiwan. Ña, shamuy, Inti. Shamuychi, hatarichi, shamuychi. Ña? Chaykuman yalipaychi, nachu? Kaypi ishkanti wawakuna, ña? Chaypi paykunata ñawita killpakrinchi, ama rikuchun. Ari, chay kay pachakupi shuk pankakutalla llutakrinchi, nachu? Ama rikuchun kunanka. Ña, paykunapa ñawita llutakrinchi, nachu, ama rikuchun. Kipaman ña willachisha imapami kayta ruranakunchi, nachu? Ña, ñawita killpashun. Ama rikuchunlla, ashagutalla, nachu? Ña? Rikukunchu? Mana, ña chaypi. Shinallata shuk wawatapash ñawita killpakrinchi. Ñawita killpashun, nachu? Kikinkunalla yachankichi imapami rikunakunkichi, mana willanachu kankichi, nachu? Ya. Kunanka paykunaka ñawsa kan. Shina shayaripay chimpapura, kikinpash chimpapura. Makita washaman, makita washaman, nachu? Atallpaka maki illa kan. Shuk kari atallpa, shuk warmi atallpata charinchi, nachu? Paykunapa washapi upallaku kankichi kikinkunaka, mana willanachu kankichi, mana willanachu, nachu? Ña, makita washaman nirkani. Paykunapa washakupika churakrini, upallaku kankichi, na imatapash ninachu kankichi, kankunaka na willachinachu kankichi nimata. Ña? Maypimi churasha, upallaku kankichi. Ama imatapash ninkichichu, nachu? Upallaku kankichi. Kikinkunaka yachankichi, rikunakunkichi. Ña, upallaku, upallaku, mana willachina. Ama willachinkichichu, nachu? Kay akchata ukuman churakrini ama killpachun, nachu? Akchami killpakrikun chaymantalla, nachu? Ashakutalla. Ña? Shinaka, kay atallpakukuna makanakukrin, nachu? Ña? Ama willankichichu. Kikinkunaka ña anchuchikrini ñawi killpashkata, nachu? Ña? Amara tikrarinkichichu, nachu? Ña? Makita washaman, makita washaman. Kikinkunapa washapi shuk shuti tiyakun. Kikinka, ama tikrarinkichu. Kikinka payta rikuna kanki. Ari? Kikinka payta rikuna kanki. Maykan yalli rikukmi mishanka, nachu? Shuyankira, kasilla kanki, kaypi kuyurikrikun, kanpa akchapash kuyurikrikun. Upalla kankichi. Upallaku kankichi. Kay akchatapash ukuman churakrini, nachu? Ña. Shuyankira, ama tikrarinkichu. Rikuy kallarishpaka, haykatami mishanka Inti wawa, nachu? Ña. Kikinpa washapita. Shinaka, mana rikuchun sakinachu kanki. Kanpash mana rikuchun sakinachu kanki. Kanrami mishana kanki, kikinpash mishana kanki payta. Ña? Kallarishun, makita ama llukchinkichichu, makika washaman, nachu? Shuk, kankunapash yupakrinkichi. Shuk, ishkay, kimsa. Rikuy kallari. Upallaku, upallaku. Ima shuti tiyakukta willachina kankichi, nachu? Rikuychi, rikuychi. Maykan atallpa alli kakta rikukrinchi, nachu? Tushukun nina kan, tushukun ninami na. Pita rikuyta ushakrikun? Pita rikuyta ushakrikun? Pita rikuyta ushakrikun? Maykan rikuyta ushakmi ña mishanka, nachu? Ña? Imata mishakrin? Makanakuyta mishakrinka ña. Wala ña, lluta ashka llukshirka. Kunanka pankalla rikunallami ña ashtawan. Akchapi, akchapi. Imata nikurka? Upallaku, upallaku, upallaku. Pita rikuyta ushan, pita rikuyta ushan? Piwanta kankichi kikinkunaka? Ashliwan mana kashpaka Intiwan, piwanta kankichi? Ña shinaka, Ashli, Ashli nikuna kankichi. Mana kashpa piwanta Intiwan kankichi? Uchaychi, uchaychi, utya rikuna kankichi. Ucha, haykata. Haykata tikrari, haykata tikrari nina kan. Na, na, na rikuyta ushan. Atallpakuna na rikuyta ushan. Ña. Ashakuta ña rikukurkami shuk, nachu? Shinapash. Ari. Ña, shinaka, kikinkuna chay pukllayta shina rikushpa mishanata yachana kankichi. Ñana, ñana rikuyta ushakpika, maymanta shayachishpa ña atallpakunaka shayakun, nachu, makanakushpa shayakun, na imatapash nita ushashpaka maymantami ña paykunata. Na, na, uchay, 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 rikuy, rikuy. Ña, ña, ña. Na kakpika ña shayachina urmanka, nachu? Atallpakunata shayachishpa rikuchinkapa, nachu? Pita mishan, pita mishan? Ña, chaylla, chaylla. Makita waktakrinchi, ishkanti shinchi pacha makanakukkuna karka, nachu? Imata rikunki? Imata nikurka? Imata kaymanka nikurka? Mama, rikuy. Ña? Tiyaripaychi, tiyaripaychi. Shinami, shinami atallpakunaka makanakun, nachu? Shinapash ashata wakinpika atallpakunapish hawata rishpa iman llapinlla, nachu? Tikrarishpa urmachinlla. Shinaka ñukanchika kay shimikunata asha ashaku ña riksishpa katikrinchi, nachu? Shinapash kunanka ña chay pukllay kipaka katikrinchi ashtawan ñukanchika riksishpa, nachu? Kikinkuna ña yachakuriankichimi uchillakumanta, nachu? Kunanka ayllumanta riksikrinchi. Kayman rikumuychi. Ña, Nari, Saywa, tukuylla kayman rikumukrinkichi. Kunanka ayllumanta yachakukrinchi. Aylluta uyashkankichichu, ayllu shimita? Uyashkankichichu ayllu shimita? Wawakuna, ayllu shimita uyashkankichichu? Mana? Imata kan ayllu? Familia, nachu? Shinapash castellanopika familia kan. Kunanka kichwapi aylluta riksikrinchi, nachu? Ayllumanta rimakrinchi. Ayllupi shuk shuk shimikunata. Kankuna wawa kakpillata yachachinata yachan shuk takikuta, yuyarinkichi? Nin karka: Ayllukuna, ayllukuna, taytapash, mamapash, hatunlla wawaku, uchilla wawaku, Llullupash. Llullupash. Nachu yuyarinkichi? Ari, rikuy. Chayka ayllumantami nin. Kutin shukkuta takishun. Shinchi, shinchi, nachu? Shuk, ishkay, kimsa. Ayllukuna, ayllukuna, taytapash, mamapash, hatunlla churiku, uchilla ushiku, llullupash, llullupash. Nikrinchi, shina, kaypi killkashpapash rikuchisha ashakuta, ña? Ayllukuna, kikinkunapash nikrinkichi, ayllukuna, ayllukuna. Nara killkanachu, nachu? Ña, kaypipash nikrinchi, taytapash, rimaychi kikinkunapash, taytapash, mamapash, nachu? Ña, shinashpa nikrinchi, hatunlla, hatunlla churiku, kipamanka nikrinchi, uchilla ushiku nikrinchi. Nachu? Ushiku, uyankichi. Warmitami ushiku nina kani. Karitaka churiku, nachu? Hatunlla churiku, uchilla ushiku. Shinashpa wasipika, uyankichi, wasipika llullukupash tiyan, nachu? Pita llullukuta charinkichi wasipi? Wasipi llullukuta maykanpash charinkichichu? Mana? Ña, shinapash llullupash nin, nachu? Ña, shinaka, kunanka takishun kaypi rikushpa. Ama killkaychichu, kipaman killkankichillami, nachu? Ña, rikumuychi kayman. Shuk, ishkay, kimsa. Ayllukuna, ayllukuna, taytapash, mamapash, hatunlla churiku, uchilla ushiku, llullupash, llullupash. Kunanka kankunalla, ñuka ñana nikrinichu. Shuk, ishkay, kimsa. Ayllukuna, ayllukuna, taytapash, mamapash, hatunlla churiku, uchilla ushiku, llullupash, llullupash. Ña? Shinaka, kikinkunata tapuchisha. Kikinkunata tukuyllata tapuchikrini. Nari wawa, mamata charinki? Ari. Shinallata shutikunata mana yarinichu, nachu? Ñukaka maymanta kay pankakuwan kakrini. Melanie wawa, kanpa mamakuka churita charin? Ari, ña. Shinallata, Dasha, kanpa mamaka ushita charin? Ari, nishpa rimay, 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 rimana kankichi, nachu? Shinallata, Marta nirkanki, nachu? Marta, llulluta charinkichi? Mana, nachu? Mana nina kanchi. Rimanalla kankichi. Saywa, Saywa wawa, taytata charinki? Ari, nachu? Shina rimanalla kankichi. Shinallata, Omar, taytata charinki? Taytata charinki? Ari, ña. Ari ninalla kanchi, nachu? Ama manllashun. Ari ninami kanchi, nachu? Ari. Ari es sí. Mana, na, no. Shinaka, ñukanchika chay rimayta yachana kanchi. Tayta, mama, churi, churi ninchi karikukunata, ña? Kikinpash churi kanki, nachu? Churi, churi. Ranti ushi ninchi warmikukunata, ushi. Ari, rikuy, ushi, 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 ushi. Tukuyllami ushi. Ranti wawaka tukuylla kanchi wawa. Ari? Shinaka, ñukanchika kaykunata asha asha riksishpa yachana kanchi. Kunanka kay ninajurkanchi, nachu? Ama kunkashun. Yuyarinkichi, kaypi ñukanchika apamurkanchi, kaypi churagrinchi, ña imashnami kaypi tiyajun mama, wawa, kaypi churagrinchi churi, rikunkichi, ña shutiwan churi, nachu? Kayguman churasha. Kaypi churasha. Shinallata churagrinchi ushi. Pita ushi karka? Ushi? Ushika mana hermana. Ushika hija kan, nachu? Hija. Ushi. Ya, kaypika ushi. Ya. Ushi, nachu? Shinaka ñukanchika ña kayta yachajushpa sakirigrinchi. Ushi. Ña, shinaka katigrinchi, uyankichi. Chaypa jipaka, kaykunata ña nishka jipa, ñukaka fichagrini. Shinashpa, kaytaka anchuchigrini. Ña, kunanka kankunaman rikuchisha shuk shuyuta. Rikunkichi? Rikumunkichi? Ña. Rikunajunkichi? Ña, kaypi tapugrini kankunata. Maypita, maypita, maypita tayta? Maypita tayta? Chaypi nina kankichi. Saywa wawa, jatari. Ña shamuy, rikuchinki, maypita tayta? Chaycha tayta? Mayjanta tayta? Ña, chaypi rikuchishun, nachu? Kaygupi churasha, kayguman shuk shutiguta churagrini, tayta. Ña, tayta. Kunanka rikuchiwaychi, maypita mama? Ña, kaya wawa, maypita mama? Rikuchishun, nachu? Ña, mama chaypi, nachu? Kayguman kaspiguwan rikuchini. Mama. Ña, kunanka ña kutin, maypita churi? Marta wawa, yallichipay rikuchinkapa churi. Ña. Kaypi, kay uraman churagrini, nachu? Churi. Rikunkichi. Churi. Maypita ushi? Melanie wawa, yallimuy. Ushi. Churi nirkanchi, nachu? Churi. Ushi. Ari, chaymi ushi. Kaygupi churashun. Ushi. Rikunkichi, ushi. Ña kutin shukta. Maypita hatuku? Shamuy, Omar wawa. Maypita hatuku, hatuku? Ña. Kayman churashun. Hatukuka imami karka? Abuelito, nachu? Hatuku. Hatuku nin, shinallata munashpaka nina kan hatun tayta. Kaypi churasha. Hatun tayta. Ari. Ña. Hatun tayta. Maypita hatun mama? Dasha wawa, yallimuy. Maypita hatun mama? Hatun mama, nachu? Kayman churagrinchi, kay hawaman, nachu? Hatun mama. Ña? Shinaka ñami ñukanchika hatun mamata riksichinchi, nachu? Shinapash ñukanchika chay shimikunata riksina kanchi. Ari? Kay pachapika, uyankichi, Saywa wawa, shinallata shukkunapash, kay pachapika shuk kirupi rikuchikrinchi, nachu? Kay kirukupi. Kay kirupi rurashpa rikuchikrinchi, nachu? Ari. Ña, uyankichi. Imata nikun? Imata nikun? Ñuka ayllu, nachu? Shinapash shuk rutunakuta yanapawaychi, chaypi kanllaman tiyakun. Chayka ñuka ayllu nishun, nachu? Kaypi churakrinchi, uyankichi, kaypi churakrinchi taytata, mamata, nachu? Ña, illan. Shinaka, ñukanchika, uyankichi, kaypimi rikuchina kanchi, asha asha, asha asha kay rutushpa, rikuchishpa kakripanchi, nachu? Ña, maypita churasha tayta mamata, nachu? Rikumunkichi? Rikunakunkichi? Ari nina kankichi. Ña. Kaypi churasha. Pita churarkani? Shukka? Tayta mama chaypi pakta kan, nachu? Shinallata churakrini. Maymanta churana kani churitaka? Maymanta churana kani churitaka? Maypita churana kani? Uraman? Uraman nina kankichi. Uraman, nachu? Uraman nina kankichi. Shinaka kaypi churasha ishkantita, nachu? Ña, rikunkichi. Kayman churasha. Maypita churakuni? Ña, uraman rikuy. Kimsanti wawakuna, ushiku churikukuna, nachu? Kunanka hatukutaka maymanta churasha? Mayman? Hawaman churana kani hatukutaka, nachu? Kaypi pitikrini. Ña. Urmakunllamari. Ña. Shinaka. Maymanta churana kani? Kaypi wawakuna. Ña. Kaypi churani, nachu? Hatun mamata kayman rikunkichi. Shuk hatun mamata kayman churasha. Shuk hatun taytata nishun, nachu? Ña. Shinami shuk kiruku shina tukun ñuka ayllumanta. Kankunapash, kankunapa aylluta shinanalla kankichi. Tayta mamata shina churashpa, hatukuta churanalla kanchi, nachu? Hatukuta. Shinaka tapuchisha. Ña, uyaychi, kayman. Pita karka pay? Kaycha churi? Kutin? Ima shuti? Ari, ama kunkankichichu. Kutin kutin nisha, rikuchishpa. Tukuylla. Ushi, churi, churi, tayta, mama, hatun tayta, hatun mama. Ari, shinami ñukanchika rikuna kanchi. Paykunaka shuk shutita charin, nachu? Shinallata shuk ayllu shutitapash charin, nachu? Kankunapash shinallata charinkichi shutita. Kaytami rurakrinchi ñukanchika kay shimikunata riksishka kipa, ña kikinkunapash asha asha chaykunataka yuyarishpa katina kankichi. Kaykuta shinayta ushankichicha killkana pankakupi? Ña, killkana pankakupi churakrinkichi shina, nachu? Ña rurashpa sakichinkapa, kaypi churashun hatun tayta, kaymanka hatun mama, hatun mama. Ña, payka imata karka? Tayta. Kaypika mama, nachu? Ña? Ari. Kaymanka imata karka? Churi. Kaymanka imata karka? Ushi. Ña? Shinaka kay shutikunata riksishkanchi, nachu? Kay shutikunata ama kunkashun. Shinaka ama kunkashun kaykunata shinakrinkichi killkana pankapi, ñuka ayllu nishpa churakrinkichi kayta shutikunawan, chaypi ñukanchika ña tukuchikrinchi kikinkunapash rurashpanti. Ari? Ama kunkankichi, chay ayllu takita yuyarinkichi, nachu? Shukkuta takishpa tukuchishun kutinlla. Shuk, ishkay, kimsa. Ayllu. Ayllukuna, taytapash, mamapash. Hatunlla churiku, uchilla ushiku, llullupash, llullupash. Kaypimi llullu illan, nachu? Llulluta churana tukunchi, nachu? Shinaka shinaychi, yupaychanchi, ñukanchika anchurinchi kay pachamanta. Tukuyllakunata yupaychanchi nipanchi. Yapata, yapata.